Uhu. Nasza dziewczynka ma dzisiaj 6 tygodni. 6 tygodni. Oliwuś. Ojej, przepraszam. To jakieś niezadowolenie jakieś. Tak. Już jest dobrze. Już jestem duża i mam drugą brodę. Halo? Córuś? Mam drugą brodę. Ale brzydkie miny, o Boże. Jakie brzydkie miny, tatuś da smoczusia. Spacie, Ojej, ojej, już jest dobrze. Przytulić się chciałam troszkę bliżej. Maciusia, od tatusia. Chyba będę spała. Chyba tak. Już się umiem troszkę uśmiechać. Halo, cześć myszko. Spiuchnaj sobie. Pokaż myszczy swoją piękną drugą brodę. Jest taka piękna. To jest taka piękna. I chomisia nasza tu już troszkę jest. Pięknie, to tu się jest fajnie.